Cal Ripken experience with lefty reliever Patrick Cassidy. Hello, Patrick. Patrick, how will your fall during the road trip, hurting your face over here, will it affect anything coming back to the game? Él quiere saber cómo te sientes cuando te caíste viniendo del juego. Bueno, pues básicamente cuando me caí, una matada cabrona, pero estamos aquí vivos, ya tú sabes. Lo importante es que estamos aquí donde queremos llegar, a South Carolina. Y pues nada, vamos a ganar, ¿me entiendes? Díselo. He's trying to say that he's just happy to get safe and he's winning here to play hard and win here in South Carolina. Patrick, is there anything special you do to do pregame to get yourself mentally prepared for today's ball game? Él quiere saber qué algo especial tú hiciste para el juego. ¿Qué pasa, hijo de puta? Bueno, pues ustedes saben la que hay, mi gente. Aquí mucha gente va al gimnasio, mucha gente hace muchas prácticas para ponerse más fuerte. Y yo fumo. Pues yo tengo una medicina especial. Yo sea mejor pitcher y sea un bacano, como podamos decir. Pero yo uso una cosa la cual le pueden decir verde, le pueden decir ganja, por ahí, la cual me mejora como pelotero. He said that before game he started jerking off and that was really jerking off. Alright. No, that's not it, man. Esto es sencillo, ok. A toda la gente ahí en Puerto Rico me están escuchando, un saludo, estamos aquí en South Carolina. Mi gente, estamos vivos, no nos hemos muerto, ok. Y vamos a ganar. Que ya tú sabes, una sonrisita. White Sox sigue.